Ich war Nummer 10 auf dem Williamsen! Ó, þarf að gera það á þessum tímapunkti held ég. Síðan þetta. Við erum náttúrulega ekki með frábært sjónarhorn hér, svona eiginlega á bakvið þetta. Elías stendur hérna í miðjur hringnum og... Þeir fengu vítaspyrnu á 37. mínútu, á punktinn fór Birnir Snær Ingason, en hann skaut hátt yfir og staðan eitt. Hann náði að halda aftur af HK, sem reyndu hvað þeir gátu að jafna leikinn og áttu skot í tréverki tvisvar. 1-0 sigur KR því staðarend, Evrópudur... Thank you.